Waislamu watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kwezi watukufu, usiku wa leo unu ha mara ya saya tsika udja pvanu tsena. Haukaya randzi ndo usiku mahakama yafanyishiha, radjuwe namna yapvira, randzi o mwando wahayo, ho mhontsi waho wandru waka udja fanye mahakama, ne namna mahakama yahenda, wandru wapvenishe wontsi pia ukaya yala, latsezo boneso latsuka ufanyishiha, sha kapvadjapvira mahakama ya haki. Zinu ngezo mfikiri wa Komori pia waelewa ba hata wandru wa Athumani Azali. Wadjuwa uka ze ndrongoo kazidjapvira kihaki. Na ngamziredjei tsena, tsi hauka yapvo kapvatsi zitrendwa zizi zafanyishiha. Yapvo, karina hamba uka kapvatsi mapesa yapotea, ridjuwa uka yapotea mendji, karina hamba uka ngapvo wandru watsufanya zidhwamana zahao. Ha wakati ikao riziono rizishiwa, rizishia, samahani. Sha rikubaliana sontsi pia ukaya ye mahakama kayadjadunga ndzia za kihaki. Karina udjuwa mahakama yatsudunga ze ndzia za kisharia, ridje rikubali e hukuma idjo ulawa harumwa e mahakama yayo. Izo nde zadjiri. Sha mdjumwa apvo izo nakandza nambiye Wakomori wontsi, haswatan Wakomori waenshio harumwa she isiwa sha Ngazidja, tsikandza ndje pvanu washeleze uka watrawe le fitna la Azali. Haukaya, djuha ende Ndzuwani, usiku wa leo, pvanu ila tsi tabiri, pvala tsi uka halala djana, halafu hamba ukaya, djuha pvo tsasamba mwendo Ndzuwani. Zinde ze taratibu zahahe, haukaya hadjuwa uka, kana udjuwa uka harumwa yezi hama nda inu, yezi ya kifudjari hama nda inu, kana udjuwa uka ntsi, ikatsu katsitria fitna, oharumwa Komori wontsi. Yapvo le fitna ngolandiso harumwa mndru na mndru, haliwaswilisha mdji na mdji, haliwaswilisha bavu na bavu, haliwaswilisha isiwa na isiwa. Iyo nde namna yafanyao ze ndrongoo zontsi pia, pvanu leo tsi handani. Baina ya mndru ya mndru mziono. Le fitna la mwiso, ngamdjo andisa yapvo, ili nimwambieni uka pvanu, woyi mwanadamu ufikiri, woyi tsi mndru pvo henda. Le fitna la mwiso yaka ulitria baina mndru na mndru au baina ntsi na ntsi, nde hadisi ya juzi, gouverneur Mwinyi Baraka hadjuha hende ha mmono. Ena mba ndrongoo yaka hamba pia hambiwa Komori. Bon, ngamwandzo nike wadhwihi upande uwo, ntsi harumwa huvimiza Mwinyi Baraka, hauka ntsi siasa ndzima mi naye hata. Sha izo nandza nambe, ngamvumbuo le fitna ya hazi nkuu Azali yefanyao harumwa yezi yahahe, pvoko yo nde mbinga yarumiyao, yo nde taratibu yafanyao, ili idje mhentsi harumwa e pouvoir. Pvoko haina mndru hama ndaye, yehundra namna hama ndiyo haifanya. Izo yafanya ndazi. Ngamwosonele fitna yafanya la mwiso yaka handza yalitriye baina Mwinyi Baraka no Wakomori. Ehafanya, baada ba Mwinyi yafanye ziara zila Beit Salam, yenda yahamba zindji, pvoko hadja hamwambia ninyi Wakomori, ntsu ya pvili mwa pvala hafungua Abdallah Agwa, Abdallah Abdou Hassan. Hamfungua. Pvala baadhwi yahao wafikiri uka pvala la mahaba yahe na Abdallah, hau pvala hamsikinia, hau pvala hozwaniye, woyi tsi mndru usikina mndru, woyi tsi mndru uonea mndru haya, hau huruma, hau irumbi, izo tsi ndrongoo zahe hata, izo mi tsi nde uzambo sha mziono. Sha pvala haka urumia omwendo wa Mwinyi Baraka Beit Salam, yafungue Abdallah, ili yadje yambie Wakomori ukaya ngamwonao Mwinyi Baraka tsoyi, hauka wa adversaire. Mwinyi Baraka tsoyi hadja hunu Beit Salam arihadisi, sha ye mahadisi yafanya yahe yoka nifungue Abdallah basi. Zila ndizo yaka ufanya, pvala zila kadjaka ufanyila mahaba yahe na Abdallah, yo hadjuka mfungua hali, au nankadjuka hamfungu. Sha pvala haka yezi yahe kantsi ha fitina, pvala haelewa uka shila shabaha sho ukaya yatre fitina, oharumwa Wakomori kamili, wambe ukaya ngamwonao, Mwinyi Baraka hadja rifanya mahadisi, sha hadja hambe yahe, emndru mo mdjini haubahi yamfungue. Izo ndizo yaka utsaha bo Wakomori. Epvenge pvanu leo, baada yafanya mahakama uka ola ndaye wende yayafanya, izo mziono. yafunga Sambi ye zifungo zila, hodjo hende Ndzuwani, yapvo hatsobaki harumwa ye hadisi inu uyo, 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 pvala ngwendo Ndzuwani, ili yaonese pvondze, hauka ze ndrongoo zila ngapvadjo ka mapicha. Iyo tsi handani ze ndrongoo zahe mapicha, ngapvadjo fanya mapicha, ngapvadjo fanya ze video, zirohe ukaya, pvala ngamwona ukaya la mahakama yala, owakomori, haswa tando wa Ndzuwani, pvala ze ndrongoo zila wazelewa, pvale mahakama kayadjapvira naiba, ngamwona uze ndrongoo tsa zinu, wanu ngwa harumwa furaha, kapvatsi ndrongoo za minya. Iyo nde haina, iyo nde namna yafanyao haina usiku. Iyo nde namna yafanyao haina usiku, harumwa ze ndrongoo zahe zontsi pia. Ngamdjo mweshelezani hadisi ya Sitti Farouata, gouverneur, pvoko hanomewa, ula ikadja votewa, ula hanomewa, ni Azali. Pvala zila, tsikati zamba juzi ngamziredjeyi, hukaya mrenge yake gouverneur wahe she isiwa sha Ngazidja, yalatsi mahaba yahe naye, walatsi uka pvala, ye mndru wa fikira, tsi ndizo. Ndo ukaya hakandza onese ukaya, owandru mwaonao wanu, wambo wa siasa, wanu wandru wa mafitsi, omfano ndaye waye, haka mndru yaka udénoncer, haka mndru yaka hamba zembi Azali Assoumani yazifanyao, eza husu ze 14 milliards, e video ngiyo yapvo ngamuyonao. Sitti Farouata haka mwengoni mwa wandru waka hamba ukaya, Président Azali hahibi mapesa, hayavumbua she sabu mzishiya, kadjarantsi uzamba. Harenge mndru uwo, ndola waye waye, hamrende gouverneur leo. Epvenge pvanu tsikandza nambiye wakomori ukaya namrentsi, surtout wakazi wahe she isiwa sha Ngazidja, namrentsi hodo ndjiya harumwa le fitina la Azali, ba tsi sha wandru wendji ngwarongowao, werema Wandzuwani, wamba Wandzuwani, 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 Wandzuwani. Wandzuwani mwende muhalila Sambi leso, Wandzuwani ngamwandzao nyinyi, samahani, muhalila Azali Assoumani leso, nyi uyenga Sambi. Yapvo ikarifanya djau, yapvo risa rindjiya harumwa la fitina, pvoko Azali Assoumani ngulandzo harumwa Komori. Naye ngudjo ukaya, haina wakati e Komori idjo utsanganyiha, yapvo yeye kana ukaya yapvo. Epvenge ze taratibu yafanya zontsi pia ndo ukaya, pvatsike mndru udjodjo hadisi nde na mndru, pvatsike mdji udjodjo uka pvadzima, pvatsike fundi wa dini udjodja yeshiliwa. Hawatra fitina pia, hawarenge, pvatsike mndru notable udjo ka pvahanu, harongowa ndrongoo zishiliwa. Izo ndizo yafanya pia. Iyo nde mana pvasa mumwonao kapvatsi notabilité, eshe ushakari notabilité, mi tsi mndru ningo wadailiya, sha mtsuambe haki, esheo sha notabilité, esheo sha notable, kashitsi. Esheo ne shetiso sha fundi wa dini pvontsi dju. Izo namtsuangaliya, au mtsufanya liste sha mwandzo mwangaliye. Kashitsi. Shetiso sha mndru wa siasa, ye opposition pia heranganya, kazitsi. Ze ndrongoo izo zontsi pia, izo ngufanyo, ili yadje yahundre namna na furswa ya ukaya yashinde yendelee harumwa msako uliyo pvontsi dju. Halafu namtafadhwali Wakomori mke hashiri, mtsindjiye harumwa le fitina. Mtsindjiye harumwa le fitina la udo djimana, Ngazidja na Mndzuwani na Mmwali na mtrawe ze ndrongoo izo. E mahakama yapvira, mdjuwa kayapviri nayi. Eka ngamwandzo ribaki harumwa izo mwambao uka Mndzuwani asisa heza. Sha pvanu Azali wola Mngazidja, wola ulungula Lungazidja. Ye mana mtso humfanya izo mwandzo mwambe kwandza ni kwatsu mfanya hindri. Ye mana hotsoka ngamtsi ngwandzo Wandzuwani wamfanyile ndrongoo no kamtsufanya hindri. Epvenge namke radhi. Ndjakandza nindjiye oharumwa mahadisi hama ndayo, sha ngamumtsahoni radhi zo kaya. Samahani. Namrentsi ritsindjiye harumwa le fitina, Azali yandzo yartiyelo. Hauka hasangwa wa mize Komori. Mba ndrongoo ndzima ridjo hundra. Kama ulu ngamwandzo rishinde riheze ntsi. Hauka pvanu izo ndrabo. Amredjeyi izo ndrabo. Ba ntsu kama ulu Azali yesa pvontsi apvo Komori lekeleya izo ndrabo. E Komori ngedjo lekeleya ikasi wa Komori ritanabahi. Opvahanu riliyo, enga maridjihundrao, rika ndo wakati wa Azali, rika ndo wakati wa Sambi, rika ndo wakati wa Ikililu, rika ndo wakati wa Djohar ne zadunga. Ngazidjo hudje karikubali uka pvanu ngasina udziro, epvenge ridje rifikiri namna ya ukubaliana sontsi pia riheze ntsi yahatru. Sha mtsende muhadwa na mkubali uka kweli pvanu zembi zinu tsoka la ntsi za Azali aeshe. Ngarambo Azali apvaha pvwalo pvanu. Sha pvanu kweli bo Wakomori kautsi wa Azali aeshe. Sha harumwa izo nambao pvanu. Eza mwando za lazimu ndo uka ritsindjiye harumwa le fitina la Azali. Hauka le fitina lo nilo, ne hazi yaifanyao, ngwandzo yatre bunguo, baina ze parti, baina emidji, baina emafundi, baina Ezisiwa, izo nde zidjo mtsongeza yashinde yabakisha harumwa yezi. Menge tsina kauka mle hata harumwa emirongozi yangu inu, sha tsikandza nihadharishe, niyeshelezeze, surtout owakazi wahe she isiwa sha Ngazidja, Wakomori walo yapvo, warentsi hodo pvao wepve hanu wa Ndzuwani, ba izo ndizo Azali yandzao, hauka eka izo zidjiri, ndapvwadjo baki harumwa she isiwa, ndapvwadjo baki harumwa yentsi, yafanye izo yandzao. Epvenge ngamumtafadhwali nyi maraiya, parce que pvanga sina izo ridjo ufanya apvasa, karitsulinda nde rake maministre, au maprésident, au madirecteur. Imba ndrongo ndzima ridjo ushinda kufanya apvasa kiraiya, ndo uka rikubali ne rike pvadzima hasontsi piya rike Wakomori, rike mndru mdzima, ntsi rongowe Kingazidja, au Kitsandraya, au Kitsudjini, sha nirongowe hama Mkomori urongowo. Epvenge apvo tsikahandza kwezi ndjereshelezane, ba tsi ono siku wa leo, ono wadiso pvao wepveha, zendrongo zinu tsena ngizo. Harumwa eza husu she isiwa sha Maore, ngapvako bangano wakati baina Wangazidja na Wandzuwani na Wamwali, na udo safihi wandru walo Maore, ezila, zila kazitsina mwiso ulo mwema, oharumwa mkoba dzima wa kihatru, ni kama udu ngarandzo Maore iredjei. Epvenge tsikahandza rishelezane uka pvanu, oharumwa ehadisi inu narike ha umakinifu, ba ridjuwa enamna emahakama lafanyiha. Wandru wa mahakama, wandru wa sharia, wareleza omsako, kapvatsi mndru yatsuelewa. Ritsifanye djo wandru waka ma opposants wa Sambi, wadja wahutsuka hundra ndrongo zo mwambiya, ekisiasa, waka kinyume nao, watsosagiri lo ka Sambi nge shiya. Eyi ho ndahu bina dahu, eyi ngedjo ka urifanya ndje mndru yeka shiya nge pvo ntsi dju. Sha holiho kwadjaka na ndrongo zo hamba, na iwa uno ka Sambi hadja, ze ndrongo hamba piya nguzifanyo kadja zifanya, wadjo djo urenga izo wado hamba, wambiwa Wakomori uka namweshelee, namweshelee bo Wakomori, ba pvanu mndru woyi, haramba projet Habitat kadjefanya. Haramba Jannatul Kamari kadjefanya. Ndrongo izo zika nyangu. Sha wadja pvo waka watsuka na mba ndrongo ya hamba, watsuhandza wafanye jitihadi, oharumwa esiasa, ya hundra ze arguments za kisiasa wazambe, wasile girilo tsono ba ukaya, Sambi ye shiya, Sambi ye shiya hata yadja si mwantsienza. Kapvatsi manungu yafanyishiha. Epvenge pvanu leo, mtsindje mkiri mdjiya harumwa le fitna. Laho ka woyi Mndzuwani, woyi Mngazidja, woyi Mmwali, ndeza sababisha Ekomori itsohenda, tsi ndizo. Ndrongo zilo pvanu ngasina raisi mwi, ufanya udhulumifu pvo ntsi dju. Ehazi ndzima ifanyao yadjuwa huifanya, yarumao yankili piya piya yahahe, ya huifanya, ndo hudja yatsambaze masiwa, ndo wakati adjo kantsi. Epvenge namke radhi Wakomori watukufu, ehadisi inu, ya undja harumwa le fitina lodomana, hawasi, hawasi. Mndzuwani yarongowe yambe Mngazidja sisi, Mngazidja yarongowe yambe Mndzuwani ya sisi, kena uparo rubi hamba pvanu. Namredjei tsena, izo ndizo Azali Assoumani yazandzao. Yariwone rike harumwa bangano, pvahi yatsodo vura ihenda, yatsodo vura ihenda, hata yarikaze pvanu. Mpaka pvo, tsimwambiani, katsina ka mle hata, sha, hawe yakaga mono siku wa leo, wandru wendji wadjitamkao, ngwandjiyao harumwa le fitna la Azali, la udode yo Wandzuwani, wamba wa sisi, hala dara, sisi heza, tsikandza nipveze pvangu, hauka uwo mndru usihao, ndje nitahadharishe, yeka pvanu, mtsido diwaza, mtsido lawa harumwa emada, esujet tsi ndiyo. Esujet tsi ndeka halilwa dara, halilwa tsi djindrini, na halilwa ni ndrongo yadjo ka uhaliliwa. Ketsina hata mba ndrongo, nende mdjini narengwa yatsirengwa, izo katsufanya mba ndrongo. Endrongo ilo ndziro, ndapvo yarwa ohitswa, ndapvo yarangamiza, erifanye dje apvasa. Ipvanu pvo Ngazidja ngufanyiwa, yapvo maude karidjani rimfuliya abwe hauri mwahafu, yapvo zihisa, kazidjahisa bo Wakomori. Izo ndrabo. Epvenge tsidja pvanu, nambe ze ndrongo zinu kana mke radhi ritawe le fitina. Eza kadwa pvili, narione ze parti politique ziliyo, embapvi yasaliya, narione mawatwani yalo pvo ntsi dju, embapvi yasaliya, rihundre mahadisi, rihundre namna ya mkowo ntsi, rilamuhe, dje ze ntsi zalamuha, ba juzi tsimvumbuliya no mfano wa Rwanda, ka Rwanda wala harumwa mswiba mdziro, 94, wakaupvula ne zitswa, ha Mahutu na Matutsi, tsa wala pvo wakubaliana, uka ze ndrongo zila zipviri nayi, pvo wakubaliana uka waka harumwa halatwi. Washindi entsi yaho tsa ila apvasa ngendao, harumwa maha 20 pvanu wadiso vumbulwa mengoni mwa ze ntsi zendelea usoni harumwa edunia. Epvenge watukufu, maraiya wa Komori namke radhi, ba pvale suala pvanu liyo apvasa, karitsi pvanu pva mtsezo, pvo ndo amba Mndzuwani na Mmwali na mparti bahi na djau na djau, lini suala lilo lantsi, uka ngarangamia usontsi pia. Na mwangalo pvanu Komori yahondra bo watukufu kwezi, namtafadhwali. Ehadisi yukaya ndrongo zapvira rakanizo zila. Ntsi ya kamili, ngepverawo magunguno yehezo mbuwani, rikubali uka ila kawaida, rido hamba uka karidjarwa ntsohole kartsulamba hindru. Ntsohole idjo ula pvondze. Yapvo ntsubaki harumwa edau, ntsubaki harumwa e siasa ya Azali ya ufudjari, ntsu yapvo. Ndo uka pvanu hata pvaha ze esprit zahatru rikubali uka ngiyo kawaida, nikubali uka nike harumwa ntsi, nilinde sirikali inere ntsohole ndje nile. Nilinde sirikali, nilinde nkentsi, nalisolila nifanye maandamano, ba kapvadja la bawa, lala randzi Brésil, lapvahizo amelini mezi 10, hata laswili ngendje nurema ndunule. Iyo nde namna daraja heza ya nkili za wa Komori zahadja. Pvanu ndo udziro uliyo sha ntsi affaire ya Azali bo wa Komori. Pvanu udziro ulo pvanu ndo uka ze nkili zahatru sa zibe bayi, zitolwa ya nkili. Wandru waono uka ila normal harumwa ntsi ya kamili, rikentsi rishemeze nkodo, ba hari kapvadjadja bawa lala pvondze, halafu risubuti rido hamba uka pvanu sirikali ipvwa mwaha. Nge pvanu ufahari wa kibinadamu hatru ngo ndahu, nge ufahari wa kikomori hatru ngo ndahu. Ike kweli risubuti, rifanye maandamano ba hari karidjerwa bawa, halafu relewe uka ze ndrongo zila yo haki, harumwa ntsi. Yapvo netsoka Azali, netsoka Sambi, netsoka ntsudjwa ndopvi hadja. Ze ndrongo izo mana zimkini hawo pvatso haya, hata haya kibinadamu mndru yanyamiza, uno kabisa ndrongo zinu, ngazinu kauna yi, ike yasa hangu nliyo nlona mihono, nlona nvuu, nlona zofanya, ike kweli hola mba hindru nge bidoni kentsi, pvapvire maha miraru, pvake ntsudjwa mndru ndopvi, yake Brésil, yatsindze nkuhu, yepvasuwe, yapvwele bawa, yatrie harumwa karito, litwa harumwa meli, renge mezi miraru, ngeni dje lilaswe harumwa ntsi yangu nile. Namtafadhwali wa Komori kwezi. Namtafadhwali. Itsike djawe Malaisie tsike ndayo. Izo nde zahe shahula. Mkaya pvo nyontsi pia, mndru hatondolwa. Hatondolwa ha makonone. Hatrwa harumwa sashe hadzihwa. Mkaya iho ze ndrongo izo apvaha, zisa zirele hauka pvo yo normal. Ani msanga mziona, ziankili sa zibihanyiwa hata apvaha, ngamono uka yo ndrongo ya kawaida ifanyishihe. Izo ndrongo ndziro kwezi watukufu. Wanu wako ihuwara lwa hitswa hena usiku, apvaha msa mzoweya. Apvaha sa msa mzoweya, epve nge apvo, namkera adhi ba ndo wakati wa ulamuha. Azali tsi nde djumla mwani hata, sha namtsuangalia hawanyi, namtafadhwali. Ye rifanye, ye ndra zindri. Mi ntsubaki harumwa endra ziyo ka Azali ya rohe bahi. Ika ndo tsoka pvadje mndru mhadazi yambe ka Azali na rohe bahi, karidjafanya ndrongo. Sha narangalie ze parti ziliyo, narangalie wandru waliyo, e mndru ulo na barnamaji yo dunga ndo. Ye maudu ya habeli ze élection izo, ye ngaritsoka ufanya, naritwaliye randzi nda apvaha ritsi nda hata 2024, kwezi watukufu. Ye pvanu ngarifanyao, endra zindri, ne ntsi yahatru inu, tsi Azali bahi. Izo kweli Azali nde yani he nkonkondro ya bwere, ya fufuwa we Komori ya shiri fufuwa we renda, ombi ndjazi hara, tsitsende tsizamba randzo mwando. Sha pvanu kwezi, ye pvanu ndjau hata ndi. Ze ndrongo sa zidabwanya pvo ntsi dju, ze ndrongo kazitsi ndziro bo watukufu. Namkera adhi na disofikiri, namkera adhi na disofikiri. Narikentsi ba ze ndrongo ngizo ndziro. Entsi sa ikaurswa mbandje u ze ndrongo zihisa pvo ntsi dju. Kapvatsi dini, kapvatsi mila, kapvatsi ubinadamu, kapvatsi ndrongo. Tsa iyo djana tsifanye video ila tsimwambiyani. Ya mndru yafanya madjimbo, yalawa harumwa usilamu, uparo wandru wafanye zina, uparo wandru yaonese uka mi tsiswali, ketsina mndru adiho swali. Ze ndrongo izo zipviri, kapvatsi mba ndrongo yadjiri. Yapvo yo alama yo kapvanu emiyo isaifu. Epve nge namkera adhi, namkera adhi wandru walamuhe, rihundre ndzia yahe ntsi yahatru ningwe basi ngarono haya. Si ridjo haridja hunu zindri zo rambiwa, Mnyezi Mungu harimbiya ridje harumwa ze ntsi namna inu, sha pvo ngapvo kosi nde zarendeha, sha izo tsi ndizo rakawombeya. Karitsuhara na Mungu izo yarifanyiliya, karitsaziharaya. Mnyezi Mungu ngudjo zibariki. Sha eka ruzisiwa, eka pvala tsi ndizo, wala ka, yende udjuwe kheri mahala ndiyo sha ho kweli. Si wandru rilo pvondze, ndo windji ni hatru, ndo windji ni hatru. Zinde zarendeha sha ridjo andze kenga sisi no warizaya, ro wababa, ro wadzadze, ro wananyasi, ribakishe si wandru sha hatru no wana, sha Komori, rihundre mastarehi Komori. Sha kadjo andza ridjo ridje hunu. Wala izo ndrabo, wala izo ndrabo. Kapvatsi mndru yarentsi ntsi yahe yadja harumwa ntsi ya kidjeni, ike pvala nge harumwa raha izo ndrabo. Izo ndrabo, raha ndo mahala mndru yazaliwa, pvalo mbaba, pvalo mdzadze, pvalo wananya, pvalo wandru wawazoweya, pvalo zandrongo piya mndru yadjuwa nizo utitini. Apvo ndo pvanu pvalo raha. Epve nge si ngariwonao uka entsi yahatru, ngiyo na bahati yo kadje ze ntsi. Sha pvalo madhwamana mayi, epvanu kapvatsuka maranya watanabahi yo zidjiriyo. Ralamuha. Sha ribaki pvanu ka kweli, ngarikona mndru mdzima adja rifufuwe pvanu hata yapvire ndzahe pvadje wasaya yafufuwe, ye ndzahe pvadje wasaya yafufuwe. Epve nge namkeradhi, namkeradhi, rilamuhe, ba ye ntsi ngiyo ngamani kabisa kabisa bo Komori. Entsi ngiyo ngamani kabisa, kabisa, kabisa. Ya mdjo andisa ndapvi na mdjo andisa ndapvi ni zizenda pva. Oharumwa udziro uliyo harumwa masiwa. Hauka wandru, pvanu harumwa zentsi, tsi zandisa mbapvi djana, oharumwa zentsi. Badi pvanu, amweshelo 98, Indonésie 98. Omkate uheya riali bahi, riali. Omkate utswendjeza riali. Bahi pvadjo uswa maandamano pvate raisi wasiswa pvontsi. Ye mdjo abendi ntsena. Iyo tso heya riali bahi. Ngamwonao harumwa zentsi mashaka yadjiri piya. Ntsiswa baba ke mashaka. Sha mtsondza nambe uka pvanu harumwa wakati. Zendrongoo, ani, zendrongoo ziko udjiri harumwa zentsi piya. Zendrongoo ziko udjiri harumwa zentsi piya. Zentsi zidjuha zifanye, zitsahe mabadiliyo, zidjiri. Wandru udjuha, eka ngapvo ndzaya. Zipviri ngazipvirao Komori. Wandru udjuha pvwaulwa wandru, pvwaulwa wandru Komori. Wandru udjuha pvwafanywa dhuluma wa mali pvontsi dju. Zifanyiwa. Ngaridjoka pvumwa ndazi zimali zahibwa sirikalini. Emene ze 3 milliards nazishiya emakati ya Ikililu Dhwamini, swamahani. Yakaufanya ze, à l'époque ndo amba nde ze oro za Beit Salam, yakahuzise mndru, yaka directeur wa hydrocarbures. Tsindwa Ahmed, yahamba ifumbo sha Ahmed Carbure. Izo ndrongoo zapvira la télévision, yauziswa mali za 3 milliards. Ya maha miraru ya kamili, 2009, 2010, 2011. E bwana wasubuti hamba uka hayalipvi. E ma ministre des finances wakapvo piya wauzisiwa. Ikililu waye makati iyo haka, yende yaka président yakauzisa. Haka ministre des finances, hamba kadjanikwa hindru. Mamadou hakaya pvwa ka ministre des finances, hauziswe mapesa yayo, hamba kadjanikwa hindru. Na Ahmed ka hydrocarbures hamba hawanika. O ma ministre piya wakapvo wauzisiwa hamba kadjanika. Kapvatsi mandrongoo yadjiri. Wakomori wesha zendrongoo izo ka 3 milliards za kamili zende, kapvatsi mandrongoo yadisa. Hayina usiku ze mali izo ngazirengwao, zinu, zadjiri zinu. Mwisha ze milliards za mapesa zangamiya. Ehe, nge pvanu ndi. Kamkara kwezi, ba pvanu. Ntsuhamba uka wandru wa plane zitswa wandru djuwa makoni, izo tsi ndizo nahamba. Sha ntsuhamba ukaya, narikera adhiri hundre namna, ngandzo namna ndrodjina, narihundre wandru, narihundre mndru, narihundre parti, narihundre ndazi. Ya uka zendrongoo zinu zibadilihe, ba pvanu ngaritaabihao ze miyo, endrongoo inu kaitsi maswila hata, kaitsi maswila harumwa ntsi hata, hata, hata. Uka hayina usiku, hayina usiku, hayina usiku udjo husha, ritsodjuha na mashaka ya ntsi. Nge yapvo wana hatru, etwa maindri, nge yapvo sa pvo sirilo pvanu etwa maindri. Epvanu karina ukana usiku wa mabadiliho, oharumwa entsi hatru, ngaritsojo kadja wata basi. Epvenge ngamumtafadhwalini, mdwesheleya, mweshelezizeni, mdwesheleya, uka pvanu, embwana rilo nayo inu ya maesha mayi, embwana rilo nayo inu ya utowa udhulumifu pvontsi dju, embwana rilo nayo inu ya uredjeza, ya uredjeza esheo shahe Komori, oharumwa entsi, oharumwa e dunia. Sha risise mbapvi za ngiro za mafitsi, ramba Mndzuwani, Mngazidja, Mmwali, Mmaore, itsorubia hata marongo. Pvahe ulo pvanu rifufuha, tsodo kazana, tsodo kazana endelea. Ba pvanu zendrongoo zinu ngizo ndziro. Namkere adhi rantsi mafitsi dingohi. Namkere adhi watukufu mrongowao oharumwa ze mbao za matangazo hama nda zinu, rambe mihima, montsi, ya kadwa pvili ritsahe ze ndrazi. Narike udjuma utsaha ze ndrazi. Ba pvanu ngasina maha 47 yapvaha ya indépendance, ngatsingo do vumbuwa, ritsomboleze shaya wandru watsofanya na wandru waridhulumu na wandru wasisa, niramba pvanu ye msomo kutsuhenda, pvanu économie ketsuhenda, pvanu, ehe, ngiyapvo rotsojo kahaliwa hata ndi. Ngipvanu pvahezo fanye ndri. Na rino djusa li suala ilo, risa rikubali uka kapvatsi msomo, risa rikubali uka kapvatsi mnono, risa rikubali uka kapvatsi ankiba ya ntsi. Ngipvanu apvasa eza ufanya hindri. Na kenele suala ilo ndo djuzisa. Ezo fanya ndazi, e mrundo, e ndahu, e wakati heze voti zinu, e madéputé wanu, mwishiya. Izo tsi ndrongoo za nyumeni, mwishiya, e namna e madéputé. Mwenyezi Mungu ngudjo wadjaza kheri, wa he sharia shila, watsukiri, wende wadja watsushi voti. Wamba wafanya msafara wende Imarati, wende waone kwadja mwarongoa, waelewa uka ula mngala, watao mngala, besho wapvaro mwavu. Epvenge, narike radhi, inu siku pvatso ko udja ndrongoo za élection, ritsahe wandru hama Ndawo, au kairaha nawo, mtsamba ndawo hayizo, ntsudjuwa eka ngapvo ngamawatsi mba zindru djina. Sha mtsamba mi tsidjiva ukaya, tsishiye député yaka urongoa harumwa mahakama yala. Yamba ukaya si ho fanya déplacement rifikiri pvala, ngarendo releziwa ndrongoo, za usababisha relewe hadisi yahe, e dossier yahe situation économique. Sha ri ripvirende hula, karidjaona mba alama heze ndrongoo izo watru ridja ramba karitsu voti. Emba pvila karitsiwa hini, ba wafanya zahao, harumwa le suala lila. Hauka ntsudjuwa eka ngwamba la nyundo djina, harumwa ezila wapvwa mwa. Sha pvanu nda zinu, eka rido sana, ema député surtout, kawane ndrongoo ya mwando, quoi qu'il en soit, ndzo ridje rifanye mwa ntsi dju. Haina mabadilio ndzo ridje rifanye. Apvo ngadjo hwenda ha sharia. Na wandru wafanyao ze sharia, wao nde madéputé. Yapvo randisa, na ritsokane sharia shike shema, apvaha randisa ratsahe mahakama, uka, apvaha rifanye, apvaha rundrwe madéputé, apvaha rundrwe sharia, ha mwando. Ehe, nge baba no imndru djoka masula, yaka mahakama hula ndo, imndru mwaminifu ndo, imndru yafanya kosa yalikubali ukalo kosa, ukaredjeziwa, nge ndo damba bihambapvi. Sha ritsi dje mdja harumwa mbihanyo unu. Wahe mndru Mmwali ne Mndzuwani ne Mngazidja ne ola sisi, ola wahe le bavu, Ngazidja, wandru wa Itsandra, wandru wa Mahame, wandru wa Mbadjini, wandru risakadiha sakadiha. Pvahaza la sumana kama na dori fufuata yarangamizi hasontsi. Epvenge watukufu, ngamtsaho usamaha, ba mfikiri tsi ye sauti tsi yeza dju haku, sha pvaza ndrongoo zinu, ngaziritabisha usi wandru djina, ngaziritabisha haku haku, epvenge yapvo ngamdjo tsaha samaha kabisa kabisa, ba sauti yangu ihe hadju hadju, sha izo ndja kusudi, sha izo hakika ngamtso zamba. Ho udziro ulio, ni namna ze roho zikozao, e namna rono ntsi hatru yendao, ni namna radjo handze ke ngendao, na umwambia nukaya na rume subira ritsindji harumwa le fitna la Azali Assoumani. Maana le fitna Azali yalifanya pvo ntsi dju, nukaya haina wakati wontsi yaritre fitina ili ritsike pvadzima. Omwendo wa Azali wa leo Ndzuwani ula haupanga. Ula haupanga ili yaonese pvondze ukaya kapvatsi ndrongoo, ili yamanise Wangazidja no Wandzuwani. Izo ndizo mwandzo mfanye leo, mwandzo mzube harumwa e piège, iye haka udjuwa uka Wangazidja, au Wamwali ngwadjo do pvwa wepveha, harumwa Wandzuwani, pva Wandzuwani maudu wadje wahe usi uno Wangazidja, maudu wafanye ze video wambe nyi Wangazidja msisi, apvahe yadunge ndzia, yandzo yende, yadunge yadohenda. Nge pvanu, namkeradhi, ze fikira zatru no wakati wahatru, ili urumie wa harumwa mtrango wa utsaha ze ndrazi zahe ntsi. Sha ritsibaki harumwa mafitsi, nge apvo ngamdjo kaza apvo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.